Ngethela shona Tindzaba talo kanjalo ngethela shona ngenaso Simo Selitulu kungilesina sibingelele emakhaya kanti ke masibo sithombe sethu kusihlwa namuhla ebona ke ikakhulukati mawuhleke shona live likhombisa ke kumbonya ngemafa endzaweni lethi shona langa live kanti ke khathi nelive likhombisa ke kuvula ikakhulukati kanti mawubuka ke nasempumalanga live ngola lomuhle likhombisa ke kumbonya ngemafa ikakhulukati langeni lakusasa kanjalo uma sichubeka sibuke langeni lakusasa asisekhona amathuba emvula lapha ku 30% shona live kanti ke mawungena ekhathi nelive ngola lomuhle alapha kuye ke la 30% endzaweni letinyenti uyabona ukuthi kunenkungu lekhasa phasi ikakhulukati nasempumalanga live ngola lomuhle kanti ke masichubeka sikubukela kusasa sixwayiso lesivela kuba South African Weather Service uyabona ke kunesixwayiso sekusha kwamadlelo lokungahle kucubuke umlilo bantu bacaphele ngendlela basebenzisa ngakhona ke umlilo endzaweni letinyende kanti ke masichubeka sibona amazinga ekushisa elangeni lakusasa mawubuka ke lasifunza eGauteng ePretoria lihleli ku 28 27 eBroncosspruit nalapha eVereeniging naseCarletonville kanti ke sifunzeni ke la iLimpopo ngola lomuhle mawubuka ke eTulo eMusini eThonga yandoko yashisa kuleto ndzawo leto ke 31 nangale bophalaburwa liphalale nakhona lihleli lapha ku 31 kanti ke sifunzeni impumalanga tati diphuma impumalanga ngola lomuhle lipholile lapha ke eLightenburg njengoba ku 25 sikhuza liyashisa kuleto ndzawo leto kanti ke mawubuka ke kubo second nangale bo Standerton hleli lapha kuye ke la 25 ngola lomuhle sifunza iKwaZulu Natal hebe uSuthu mawubuka ke ngale Vryheid lapha kuye ke la 30 kuyashisa kuleto ndzawo leto nangale bo Pietermaritzburg kanti ke likhombisa ke kufuthumala eDurban nangale ke bo Port Shepstone kanti ke lasifunza eEastern Cape ngola lomuhle mabuke emalethwa ikufuthumele kuleto ndzawo letoko kuyashisa eKomani eMthatha lihleli lapha kuye ke la 31 kanti ke naseGraafrenet lapha kuye ke la 34 kuyashisa kanti ke lifuthumele eGqeberha njengoba lapha kuye ke la 26 esifunzele ke la eWestern Cape ngola lomuhle mabuka ke Fred Ndali nangale ke kuBuklen Williams likhombisa ke la kufuthumala kuleto ndzawo letoko kanti ke eWorcester likhombisa ke kuphola kuleto ndzawo letoko ngola lomuhle nangale kuBomusil Bay lihleli lapha kuye ke la 22 lipholile kuleto ndzawo letoko esifunza eNorthern Cape mabuka ke la eUppington kuyashisa kuleto ndzawo leto njengoba ku 34 eKurumane eKimberley kuyashisa nakuleto ndzawo leto ke lipholile ke eSutherland njengoba lapha kuye ke la 21 kanti ke lasifunza eFree State ngola lomuhle mabuka ke la ndzawo letfana nabo Bothaville futhumele kuleto ndzawo leto ke nangale kubo Bloemfontein kanti ke mabuka ndzawo letfana nabo Ficksburg nakhona likhombisa ke kufuthumala kuleto ndzawo leto ke kanti ke lasifunza eNorthwest ngola lomuhle bukone buphirima mabuka ke la ndzawo letfana nabo Klerksdorp ukhombisa ke kufuthumala kuleto ndzawo leto kanti ke nangale bo Ottosdal kuyashisa ke Mahikeng nangale ke la kubo Tosca wehle kuye kubotawung lapha kuye ke la 31 ngola lomuhle kungako bengikuphathele kona ngithi kini impela sondvo ayibe ngilehle kanjalo